El potente taladro percutor de 12 voltios es perfecto para colgar cuadros o colocar soportes y estantes en la pared, debido a su acción asombrosa y su impresionante tasa de impacto de 20,250 IPM. Proporciona un rendimiento excelente para la perforación de mampostería y concreto. Gracias a sus 11 posiciones de torque, puede controlar completamente el apriete sin dañar la cabeza del tornillo o el material. Su potente motor de 2 velocidades y el mejor par de 40 Nm proporcionan la potencia suficiente para las tareas más exigentes. Con la ayuda de luces LED integradas en la broca, puede iluminar el área de trabajo, haciendo de esta broca una herramienta práctica y versátil. Sus puertos USB y micro USB 2A de la batería. Puede cargar su dispositivo móvil en cualquier momento y lugar. La batería tiene un diseño compacto y ergonómico e incluye 4 luces LED para indicar el estado de carga de la batería. Tiene con un cable